Sufiani tso ipvanu. Urenge. Sufiani tso ipvanu. Ngarimuonesao ni ye heshima, mongoni mwa ze ada za Mbeni. Apvo nge apvo wakati unu ngaritayarishao ye heshima, leo nde majilisi, ili ripvehe ohanduza bwana harusi. Inu taka ikao yo ulawa ohanduza bibi harusi, hwendo ohanduza bwana harusi. Ili risaidie ze ndrongoo ziko ukaya oharumwa le bangwe odjioni yahusu ye majilisi. Apvo nge wakati nda unu wo, wandru wahisa watayariha, ngaridjo upveha ye heshima, apvo randzi ye haluwa, ye ntrende, ye kafe, midila yahe kafe. Wakati unu tsena ngarionao cafétéria, ili watsidjo piha ha nkuni, sha ishinde ipihwa ha mwenje. Yapvo ze qualité za madji. Izo biscuits. Wakati unu, normalement, wandru ngwao tayari. Ngapvo ngarilindao ye ruhusa ya ndrurwa ya wende. Sha rikandza rimoneseni raha redja roha. Ili mdje mdunge ngapvo ha ngapvo, namna ye salamu idjoka hwenda. Nge iyo nde ze habari. Asi Mbeni, lazima mmone ze ada za Mbeni. Mwambiani ukaya leo nde majilisi. Yapvo pvo utayarishiwa hindru shambwao nde heshima. Ili ipvehe ohanduza bibi harusi. Hausaidia ye majilisi. Inu nde shughuli ya Ahmed Burhan, ne binti wahahe Hamida Ibrahim. Ngasi Mbeni, ngaromba Mngu mdunge, ngapvo ha ngapvo ze barnamaji zinu, eka Mwenyezi Mungu hapvendza. Apvo ngapvo risarinikiwa ye ruhusa, wandru wadjusao. Kamdjaripara. Simeleke pvo tsi yapvo. Asi hwambani. Tsidiwaza tsena, iyo nde costume. Bwana harusi yadjo pvaya udjo majilisini, Madina Yusuf. Madina Yusuf. Madina Yusuf, e costume tsiyo kwezi, ha? Woni mwa wadjomba walo beti sina pvaha Madina Yusuf. Pvala mandru wadjo ripara. Pvala wapare Ismail. Ahmada Burhana amba kwadjo, Hasana amba kudjo pare Ismaila. Ikao sa watari haya. Ayi, ratsuparo, yapvo ngaritsoka henda tsino karitapara. Watukufu mrangaliao, rimwambiani ukaya wakati nda unu wo ngaripvehao ye heshima. Mongoni mwa ze ada za Mbeni. Eka ngapvo majilisi. Apvo wahanduza bibi harusi, opanga ye karamu yahao pvao, ili hwenda wende waumbisize. Ye iliyo ohanduza bwana harusi. Yapvo haina mba hindru ngiyo yapvo, randzi ntrende, kafe, kaluwa, biskuti. Apvo kwadjo ripara, ikawe sawa karina djize hula. Wakati nda unu wo, zindru zisa zipvahiziwa. Sia, baba. Ngaridjo couper mbapvi ye direct. Ili ridje ridunge ye salamu idjo kauka pvanu, inshallah. Ngiyapvo ngarimbushiriyao ni wakati wema na tasi ndjema leo djumwa ndjema. Leo djumwa mashuhuli wa harumwa mdji wa Mbeni. Apvo nge ngarimbushiriyao ni usiku wema wa kheri na humlalikani ya ukaya baada swalati al-asri, ngaridjo uka harumwa le bangwe la Mbeni, ili udunga pvapvo na pvapvo ye majlisi ya Ahmed Burhan. Apvo nge ngarikupveo mbapvi ye direct wakati unu. Ile ridje ilane wa harumwa e salamu. Marahaba mendji. Majina mkazi ya. Bobi, Abudu, katsa kwa Abudu. Dasa. Ilenge dule jibo bangweni. Leo djumwa, ngarizo swali. Aurike kariswali. Ngwadjele madhwali za sambia mambo ya roho djumwa. Kada mata tsuwa. Regezo zione zikombe. Abale kama toka nifanya malele 14 wala tusali djumwa. Deuxième djumwa. Kaza, kaza. Sala. Abaje mwa hii, tazila. Ala ni ho inda ina. Ne Ismaila kwa una zulu zulu wa zizi hao. Akafetsa yi. Mali, resa la mlo. Kaza bazima ne machine à café. Mteture ali. Machine à café tsa. Voilà. Hai. Ala kambi abali. Mohamed Muguli. Bata simu wa balu. Mohamed Muguli. Wa balu ya kamjao. Ndo. Mohamed Muguli. Ya. Ngena telefoni. Ila ndingo mpara ndo mwine. Ah, mja mpara. Aliturwa. Ngo, yewe. Ule mre wa zishindana mwe moto wale jana masiu. Ala, asha. Wala na asha keduru. Mjua. Mtsinai. Ashe. Shatsi ndo huu. Ya, alkari udamu. Salamu alaikum. Jabesi mateno mkana baraka. Ngujo. Pare wewe bangu. Amko hamwe malishe. Abazije. Shesa ilao digo ni hula. Ika janzi yo shizungu. Ika janzi yo shizungu. Uziwa. Ngarida. Mbayi ndi rite. Sio. Abu shonge djao. Abu yonge soneo. Ebe zengo za kata fulu hawanu ili zitsirengwa. Karsuli ya mababa ne kati mbeha na nyamu kudu. Répondeur. Ndao. Ngudjo, ngudjo. Ile besi. Mjua message zangu ndo na mutine, wanu ndo Baladi. Baladi. Awuto mwambiya tsena ba. Ya, aunike ndrongo emi. Sidjo amba wala dini mwana nyande yampa. Abonda. Ye mudi bala ngenda hu. Ya, baba. Banu karibu baba. Baba. Usenda mudi. Muhuni. Naam. Fanyaje? Naam. Yo costume bleu marine, hein? Madi nari ndele bari mbaye katsina téléphone. Ndo. Bye. Kari nakuba. Umbanga sina média zenda en direct. Za média. Ok. Ok. Akubali. Akubali. Adamu le jinga lidjondjia. Kaza, bali mwa mwa shuhuli. Kansa mbe Ahmad Mukadama baba. Zamba shati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Pole pole. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kwezi watukufu wa Ngazidja, Wazalendo wa lidaho djitukufu la Mbaleni. Waheshimiwa madhwamana waho mdji wa Mbeni, ra hunu Ngazidja, ra Paris, ra Marseille, ba ngwao pvanu wontsi pia. Nano watukufu wahe daula warirumao, ikao ngwao pvanu wontsi pia. Tsiwakiliwa ni malaho mayili ya baraka. Hauka ribahatisha usiku wa leo ni djumwa ya handani yaho mwezi wa Muharram, Bombe Sharifu. Mwenyezi Mungu adjaaliye, ka Mwenyezi Mungu apvendze, endo ila inu ihundre saatil hijaba yahe djumwa ya leo ya handani, leo mwezi 2 yaho mwezi mtukufu wa Muharram. Mwezi ikao, wondo usiku, ndo mwezi wandisa pvo Mtrume yalawa Maka yenda Madina. Apvo ngapvo ribahatisha usiku wa leo inu. Haukaya Ahmada Burhani, woyi mwana mtukufu. Yazalwa ni watukufu. Yazalwa harumwa malaho matukufu. Apvo nge lazima ze ndrongoo zahe, zahe dua yahahe, zike leo djumwa. Tsiwakiliwa ne daho la Mitsongo kamili. Ikao ngalitolelwao ni Shekhu wahatru, Sharifu wahatru, Yusuf Abu Abdurrahman. Mswafu tsindamu. Tsiwakiliwa ne daho la Umiyo kamili. Ikao ngalitolelwao ni wababa watukufu walo yapvo. Embaba ulo yapvo amba ngarimtrendezao lo ruma lo Mohamed Sharifu wa Mbali. Ni wababa lo dingoni yapvo, harumwa daho la Umiyo. Tsirumiwa ye malaho matukufu mayili yanu. Hauka tsirumiwa le daho la Mbaleni, ikao ngalitolelwao ni Hadja Mbafumu. Ne mazimeno wananyasho hahe Saidi Hamadi na Mwinyi Hamza. Na Mmadi Sultani. Na Abdul Karim Adjube Fumu. Ikao ngazari kentsi wa wazee yone, nika tsikojo honde djumwa ya pvili ya pvanu. Tsiwakiliwa, tsirumiwa ne le daho la Djumwa Dju. Ikao le daho lilo la za Burhani wa Abdillahi, na Muhamada Abdillahi, na Hamada Yusufa, na Ali wa Hasani, na Muhammad Swalihi, na mdjomba ulo wa baba Hasani ya Burhani. Wale mdjomba ulo Djumwa Dju wa maha. Apvo nge usiku wa leo nishelewa ne le daho djitukufu. Tsirumiwa baba walo ho Mbaleni. Watolelwa ni Muhammad Nuru Said Hamadi. Wadungwa ni Mbaye Hamadi, na Muhammad Mughuni, na Mashuhuri wa Badawiya, na Muhammad Mkuba, no wandru walo dingoni yapvo hata waswili Abdul Ghafur wa Halidi. Wonde mwana ulo hundahoni, ramwe hantsi nyumba yinu. Abdul Ghafur wa Halidi. Mwana mtukufu mdru wa Hamada Jabiru na mbega hata katsibani. Nalona mwa sharafati. Apvo ngeri sala ne dua. Owadjomba narumiwao. Tsirumiwa Mba Twamimu, na Msa Burhani, na Abdurrahima Twamimu, na Muhammad Zaini Badawiya, mashuhuri wa imbo la mdrume mwa hundahoni, uri mvumba hula, ukalole mwana Ismaila Said Hamadi. Nano wadjomba walo dingoni yapvo, ikao Mbaye Sharifu ngudjo wana mwa harumwa ye madjilisi nono, ngudjo wana mwa wontsi pia. Hauka walinda lao. Kana tso dja tso kansiri wazo wana no pia. Apvo nge Yerusalemu ye dua ya baraka yahe mwana mtukufu. Ikao ndo laini sange ngiyo na baraka, nge djo na baraka. Amin. Hauka risanga sina mwana, wana walo yapvo. Na mwana Feda wa Hamada Burhani. Mwana Feda. Apvo nge Yerusalemu ye dua. Tsiwakiliwa no wadjomba walo dahoni ho. Tsimwambia nuka Mbaye Hamadi, na Ismaila wa Abdurrahmani, wa Muhammad Abdurrahmani, na Musa wa Ibrahima, nano wadjomba walo dingoni yapvo. Nane waziri wahe mali ne bidja wahe daula yinu. Na Abdurrahima Mbaye. Nawe shuhudi. Naam. Kwezi. Atsina wendelea. Sina mihau. Owa saba, owa baki yapvo, wadjomba wabaki yapvo. Ngamdjo wawaza suku ndjo herwa ye mwana zimtsada honi, ngamdjibu. Sha ntsoka handza nimonese wadjomba walo yapvo, tsamba nuka Ismaila wa Muhammad Abdurrahmani, na Msa Ibrahima, na Mbaye Hamadi, Ritimizi Hadina na Mara. Na Abdul Majidi, ne mdjomba mahunda hona Hadina na Umar wa Muhamza. Ba mwadja nanda ba yarilisa. Rimlinda wa maudu ridje adjadja alole tsena vazi. Rashada Abdu Shakuru mdjomba tsena. Rashada Abdu Shakuru mdjomba. Bana Suma. Nanze bismillah, ngo siku yazalwa. Mnyezi Mungu ndo djaaliye ndo yanikena taufiki. Amina. Edua izo hiwa bale ngedjo kana kabuli. Hauka Mnyezi Mungu ndo rengeza entsi inu, yarengeze mdji unu, yarengeze ze roho za wanadamu wontsi pia. Amina. Wono uruma na nikone daho la betisi na umiyo na misogomani. Nimweleni okozi wa Haji Muhammad Nuru, nda weno wana hawo ni mazimidji wawo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nikambaba abo kwesi. Baba. Awo ndi mbaba. Marhaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naritsiko beyaze shukra sha wandru Madina yala, wandru walazimu ri wafubwe pvanu pia, kapvatsi mndru Madina ya mrandzi. Alhamdulillah. Hata mdzima. Mimi tsikafikiri uka ngamwantsi zo adina na mara, he, muhuni, hadjani fanyila peu, hamba, bo Madi. So timizi pia pia, elimba wala wika hadja pvanu, namba nuko yo hamba. Eho nge, rimi pvanu, hau mshukuriyani nyi harumwa la betisini, karidja duwaza, mdjomba mtukufu wahatru, Mohamed Abidi. Wa Mohamed Amwi. Na Shafiu Mondoha, député. Apvo ndo wandru wabakisha wasi wavu. Sha wandru pia wavu Mungu. Rishukuri yapvo Madina, rishukuru ye daho la betisini. He ujimlifu wahalo. Ye daho la Mbaleni linu, djena mna walivumbua ze ndrongoo zinu zontsi mastaajabu osoni mwawo. Haina usiku hama lelo ze ndrongoo zinu zo rende. Hauka Mnyezi Mungu hadjaaliya, kapvatsi panga, na pvo yo tsi husuda, sha Mnyezi Mungu hadjaaliya, haina mwaha, tsitsoloza mwana odahoni hunu, amina, eka mwana mme, amina, au eka mwana mshe. Amina. Apvo nge lelo, ndo siku eka kudura ya Mnyezi Mungu ya hukumu ka lelo, Ahmada Burhani ngudjo asanganyile teko la mdji wa Mbeni ne Ngazidja, apvo nge rimshukuriyani, izo mwarirwaliya ridjibiwa, rifurahi, rizirenge, ngaridjo zibaliya, insha Allah Taala, rende oharumwa e majlisi, insha Allah Taala, Mnyezi Mungu djenda zamba rizatu zirendo, djena mleka udo mwazamba. Sha, anandzo nambiye, esha wangu sha mwadino. Ukaya. Ndrongoze. Mnyezi Mungu hadjaaliya, haina pvahanu, yapvaona mba hindru, omo wahe kona he kuliliya. Sha Mnyezi Mungu hamfunguza nkundwe. Sha Msaburu haninge yapvo. Hadji Msaburu haninge yapvo. Ngandzo rambe ukaya, ngandzao, eka mndru kufanya shughuli, owandru waishangiriya, wadoka na vingine uzahau. Ngizo, ngizo. Wonge, eza lazima bangi, lazima utowe maele. Weshangira wakedu, wahau. Le maele ya Mbeni. Wamkaja ufumbwa, asha banu harumwa. Chuo, Msaburu. Chuo, Msaburu haninge yapvo. Mda ukamzani Msaburu. Wonge wabaha, ngaridjo dunga e Fatiha. Mapesa ya dunia lo harumwa ba shedra lusibe ngomrandaro. Sareme kashe. Ureme kashe. Makilisa he sarengwa. Wonge wabaha ngari. Fatiha. Usoni mwa mzima wazee watru watukufu walo. Usoni mwa wazee watru watukufu walo pvanu. Wawafikiwa waili, endo ndo towe Fatiha. Abdullahi. Abdullahi. Fahamu. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله. Ok, wangalizi watukufu mdungao ye Comores News. Yapvo ritimizi pvanu uhusu ye hishima. Ngaridjo onana harumwa ye majlis, ama mtsanani unu idjo ladhimu tsena rimoneseni namna le pvao lapangiha. Kabla ya hwenda harumwa ye majlis, apvo nge ngarimboshelaoni marahaba mendji watukufu. Naomba Mungu mbitse djumwa ndjema ya khairi, ika Mwenyezi Mungu. Marahaba.